Yo, yo, siinä on MC, MC Mingi Asi. Yeah, yeah, niin, okei, okay, niin. Yo, yo, se on teidän pois T3 Max, kunhan läfät minun rimit veitin krypätä Max. Anna mulle mikkeri ja panen sille kylemä. Lol tekin nanne, mulla on endan mikker olemas. Sillä riimillä pole yltse mingit pointti, kun ikkäkin mä linnistän seda kassetti teippi. No kurat, see viimane rida oli sitt, aga vaatamata sellel on mu mixtape suur hit. Või peaks ma ütlema hitusse koglasse, miks tee väga nali PRP, ma lähen käimasse. Jou, jou, ma olen jõhker värsisepp, mu viimi puudas tuleb aida trepp. Või riime kirjutan, on mul pihus kaardikepp, jepp. Ma ei tea, miks ma ütlesin seda, mis just ütlesin, aga pohkui. Yeah. Ükskord ei olnud minu interneti ühendust, ma sain 3 ajurabandust ja siis tuli kasuisa tuppa ja tekitas oma jönde abil minu pepuga ühendust.